Azul, azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer usali-akini ara d-yawin ɣef la statue-akini n yiwen uferɛun iwumi qqaren Cacnaq, ad yili laṣel-is d amaziɣ, isbedden akka iḍelli n wass n lḥedd, u ad t-inaugurin azekka, ilmend n wass amenzu n yennayer 2971. Akken teẓram, ayakini yella-d s ufus n ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, l'APW. Donc, akka d-tettwalim, wakini d Cacnaq, yiwen uferɛun neɣ d agellid n Maṣer, laṣel-is ad yili d amaziɣ, ɣef wayakini i f-id-ssulin la statue-akini, akka d-tettwalim, win i t-id-issinin, i s-ifkan udem akini, tettwalim, yella deg ufus-is, akked yeɛni deg umgerḍ-is, lɛalamat uferɛun, iferɛunen, akka teẓram, d nutni iḥekmen Maṣer acḥal n leqrun, ɛla kulli ḥal, iḥekmen Maṣer, d wid akken teẓram i d-ittwadekren ula di les livres saints, akken qqaren, gar-as Leqran, anda akken teẓram, Sidna Musa, ɛalayhi ssalam, isellek lqum n wudayen deg ufus n Ferɛun, yella ixdem lbaṭel deg-sen, yelli-yasen même abrid di lebḥer, tebɛ-it lɛesker n Ferɛun, umbeɛd lɛesker-nni wwḍen ar tlemmast, yuɣal-d lebḥer iɣleq fell-asen, iɣreq-iten. Wakini d Cacnaq, yiwen ugellid gar igelliden n les pharaons n Maṣer. Donc, voilà, nenna-yas ad wen-id-nawi ttṣawra akini, yakan akka di ṣṣebḥit akini, aṭas n lɣaci yerzun ar zdat la statue akini, ttṣewwiren-tt-id. Llan wid imi teɛǧeb, llan wid yesteɣreben, nnan-ak d acu-tt akka la statue akini, ur tt-fhimen ara. Voilà, leṛyuy mxalafen ɣef temsalt akini. Llan wid i k-iqqaren les statues normalement ttwaḥeṛṛment di lislam, ur ilaq ara ad d-ilint les statues, axaṭer akken teẓram Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, netta s yiman-is ikcem ar Lkaɛba, anda yeɣḍel akkit les statues akken ma llant. Tura dakini, akka d-tettwalim, ilmend useggas n yennayer 2971, i d-ssulin la statue akini, wid yesɛan l'idée akini, qqaren-ak d tanaṣlit, d inaṣliyen imaziɣen, ɣef wayakini ilaq ad nuɣal ar tnaṣlit, kul yiwen amek yettwali timsal. Ad ken-ǧǧeɣ ad d-twalim ttṣawra akini, ihi. Uqbel kan, ad d-xedmeɣ kan une petite précision, c'est que d Rebbi sebḥanu, d netta i iselken lqum n wudayen akked Sidna Musa, neɣ Moïse, deg ufus uferɛun, lweqt-nni, ttwassen, llan les films, ɣef wayakini, ttwadekren-d di les livres saints, voilà. Wagi kan i bɣiɣ ad t-id-précisiɣ, d Rebbi i iselken lqum n wudayen.